ngasi sunahuna na puduna laksari haksel gi lamai dagi part 12 taragani thoi suba saru yu thakpa tokna bai khoina tawba yaba pambai khargi matangda khangminasi kanagumba yu da laichuraba miyoi amana hainabi asi thadoknaba honabada nongbugi sang khara khara hantaraga tokpa budi khudakta khangtok tokpana mai pakpagi sang wangi haiba study amadagi khangle Sweden gi University of Gothenburg the associate professor oina leiba Christina Bergandlanna lusinglaga chatake ba study gi report na haiki yu thakpagi hainabi thadokke hairabadi nongbugi sang khara khara hantabagi mahut khudakta khangtok tokadabani yu thakpagi mawong matau mi amaga atopa amaga manade kanagumba kharana akaknaba sangda control tawraga thai amaromda atopa miyoi kharana control ngamdaba mawongda thakpa hukrabadi pangthakta thaksilli hiramasigi matangda Washington State University gi Neuroscience Department Assistant Professor oiba David Rosina luchingduna chaba maram khangdonaba study chatharami Neuroscience Journal the phonglak khiba study gi report ta researchers singna haki Yuna brain gi circuit natraga neuron sing namthaba maramna anxiety gi chang hanthahli alcohol na tholakpa motor impairing effect ta sensitive oiba miyoi singdi yu ka hena thakte amaromda sensitive oidaba miyoi singdi yu ka hena thaksilli study report asida yumpham warga ka hena yu thakning danabagi anauba laying makhal ama puthokpa ngamlaba yai haina assistant professor David Rosina phongdokhi amaromda topa study amagi report na haiki madudi kanagumba miyoi amana yu ka hena thakpa natraga thaktaba haibasi mi aduna leiruriba mafam amasung mahakna loinariba miyoi singi makhayamna poli Britain da leiba Cardiff University gi Professor Simon Moore haiki loinariba marumapang natraga akoibada leiriba miyoi singna henjinma mawongda yu thakpa urabadi auwa mi adusu yu thakpa oiragadi henjinna thakningbagi wakhal lai study adogi saruga moina researchers singna sangchata masagi chai kunga tare suraba miyoi lising amaga chanipan humfuga nithoi gi breath alcohol concentration BSc onduna yenglami BSc abasi yu thakpa miyoi amagi ningsha sorda alcohol gi chang kaya yamna yawbage haibadu yengbagi thawongbuni Matawa sumna tongan ba mafam dagi miyoi lising amaga chanipan humfuni thoigi BSc onduna yengbada breath millimeter samada alcohol microgram kunthra manga hena yawram mathengnarabasu miyoi sing adu masa nadi yu ka hena thai haina lawjati akoibada mina uba mafamda yu ka hena thakpa miyoi kaya leiba maramna hairiba miyoi sing adu masana yu yamna thai haina lawjadabani study report asi British Medical Council gi journal Public Health ta phonglakhi amaromda British Journal of Sports Medicine da phonglakhiba study report amana haikre madudi sang naina khongna chatpa natraga cycle thawbagumba hakchang leng otpagi thabak tawba miyoi singdi yu thaklabasu ka hena hakchang sokte Australia gi University of Sydney da associate professor oiba Emmanuel Stematakis na lusingduna sathakiba study report na haiki yu thaklabasu ayama matamda hakchang leng otpagi thabak tawrabadi cancer natraga atai atopa maramna sienba yabagi ring nemna lei hakchang leng otpagi thawongna hiram kayada kanaba pibagi khudam phangle ayama matamda phamjinduna leirabadi yu ka hena thaktrabasu cancer natraga topa maram amana sienba yabagi ring wangna lei haire British Journal of Sports Medicine da phonkiba report aduna haiki yariba makai yu thakpagi haina bi thadokadabani adumoina mak tangai phadana marak da thakpa tarabasu hakchang sajen tawrabadi yuna soonbagi sang hanthai amaromda
सेंस जर्नल द फोलखिबा स्टडी अमगी रिपोर्ट ना हाइकी मधुदी यू का हेन थकपना लंग्स ता यावबा नाइट्रिक ऑक्साइड की चांग हंथानबा मरमना निंसा सोर होनबदा खुदुंग चादबा मायोकना हल्ली यूनाइटेड स्टेट्स ता लैबा लोयोला यूनिवर्सिटी की शिकागो स्ट्रीट स्कूल ऑफ मेडिसिन की असिस्टेंट प्रोफेसर माजिद अफसर हाकी अल्कोन लंग्स यावब नाइट्रिक ऑक्साइड की खल काहेली मधुना मरम मोरगा सनिंग ताना निंसा सोर होनबा ngамहंदे नाइट्रिक ऑक्साइड आइबसी हक्चांग ने निंसा सोर होनबदा पुथोरकबा मनम चेंदब गैस अमनी यूएस की सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन ना नेशनल हेल्थ एंड एग्जामिनेशन सर्वे NIHANES की सरुक कुमजा लिसिंग तरेतगी कुमजा लिसिंग तरानिथोय फाउबा मियोय लिसिंग तराग निथोय सुबना यांखै मापनदा चथकिबा स्टडी अमदा का हेना यू थकपना निसा सोर होनबदा खुदोंग चादबा मायोकना हली हाइबा खंगलखिबनी नुपीना नोंमदा यू ग्लास अमदगी हेना थकपा अदुगा नुपागिना नोंमदा यू ग्लास अनिदगी हेना थकपा तारबदी का हेना यू थकपा कौवी हाइरे।